Teman-teman, untuk obat ayam yang snot, nah ini anti snot COD namanya. Ini berbentuk kapsul, kita bisa belinya di toko pakan, sama ini Tetraklor ya. Jika teman-teman semua pecinta ayam pelung, ayam apapun yang misalkan ayamnya snot, agak susah bandel diobatin, ini obat alami, perpaduan obat alami jambu biji yang udah matang. Nah, ini paket Tetraklor juga anti snot. Ini nanti saya akan praktekkan caranya, kasihnya sedosisnya, maksudnya dosisnya untuk ayam-ayam kesayangan kita, misal ayam pelung, ayam bangkok, ayam apapun yang punya ngorok snot. Ini obatnya saya akan praktekkan ya. Nanti ini si jambu ini kita potong belah jadi dua atau kecil-kecil ya, untuk agar gampang disuapin ke ayamnya. Ditonton aja videonya sampai habis ya teman-teman. Dan kita akan belah bagi dua ini. Kita bagi dua jambunya. Satu porsi ayam itu makanya ini. Kita bisa potong-potong kecil untuk agar mudah disuapin ke ayamnya. Dan ingat, ayamnya pelungnya sebelum makan, kalau misalkan ayamnya lagi snot, dikasih itu sebelum makan, atau jangan kasih makan dulu. Nah, ini ayamnya lagi snot, bunyi krolok kayak banyaknya lendir. Ini banyak lendir ini. Nah, porsinya Tetraklor ini untuk pagi 2 kapsul. Ini 2 kapsul. Obat CRD 2 kapsul ya. Ini obat CRD 2 kapsul, Tetraklor 2 kapsul. Nah, kita suapin ke ayamnya. Suapin satu-satu, boleh satu-satu. Setelah itu kita kasih ini. Nah, ini untuk mempercepat kesembuhan ngorok, snot. Gitu. Ini jambu biji yang udah matang. Dikasihkannya pagi sama sore, kedua kali sampai sembuh minimal. Tapi minimal biasanya 2 hari juga udah, yang saya udah lakuin. Ayam 2 hari juga sembuh, 1 hari keduanya juga sembuh. Dirutinkan aja pagi sama sore 2 kali. Tetraklor 2 kapsul, anti snot CRD 2 kapsul. Lalu kasih makannya jambu 1 biji gini, atau sebelah gitu, pagi sore ya. Nah, ini tips untuk mengobati ayam yang lagi snot atau ngorok juga berlendir. Buat teman-teman semua ayam pelung, ayam cinta ayam, semoga saya apapun ya, kalau ngorok kesini. Ini obat alami perpaduan sama obat itu juga. Nah, ini jambunya ini yang efektif, paling banget bagus untuk menyembuhkan ayam yang ngorok, dibantu dengan CRD dan juga Tetraklor ya. Teman-teman boleh coba praktekin sehari 2 hari, ayam ketiga hari ayam udah hilang, snotnya udah sembuh. Dicoba ya teman-teman, insya Allah ini alami dan juga tidak merusak ke suara ayam, tidak merusak ke istilahnya ke suara ayam, juga penyembuhannya cepat gitu. Juga vitaminnya bagus jambu ini buat ayam-ayam kita gitu. Ini tuh obat alami yang mujarab. Jambu-jambu begini sangat efektif banget untuk menghilangkan snot, ngorok. Ya, cukuplah 1 gitu. Nanti sore dikasih lagi kalau ayam yang begini lagi snot. Insya Allah 2 hari sudah sembuh.
juga ngorok dan lendirnya akan hilang ya. Jangan kasih makan dulu dadak. Kalau misalkan ayam lagi ngorok gini, cukup satu ini aja atau sebelah. Satu jambu ini dibagi dua, pagi sebelah, sore sebelah ya. Jangan lupa tetrakolnya 2 kapsul, anti snotnya 2 kapsul. Nah, terima kasih.